Şano ne tenê piyesek e yan jî dikeyek e. Şano cîhaneke berfireh e ku bi raman, çand û hestan ve dijî. Li şanogehê lîstikvan û temaşevan digihêjin hev. Her wiha nirînên afirînerî û hişmendiya cemawer lê dijivin û diyar dibin. Di şano pirsgirêk, pirs, nakokiya ramanan tê de nîşankirin û dihêlin ku em bi şêweyekî rast biramin û lê vegerê ji xwe re çêbikin. Û dibe ku em bi nerîneke cuda li jiyanê binêrin. Gelek şoriş dest pê bûn ji sedema piyeseke şano. Çendî peyv li ser sahna şano hatine gotin û wijdanên mirovan pê re lebitandine. Ev e armanca programa Diodrama ku hewl dide bi her mêvanekî re şanoya kurdî li devera me berdewam bibe û nasnameya wê ya taybet çêbe. Şopdar û hezkiriyên şano, xelekeke nû ji bernama Diodrama Dembaş. Mêvanê xeleka me îro sala 1968 a li taxa Qidûrbek li bajarê Qamişlo hatiye dinê. Hezkirina wî hunerê di zaroktiyê de dest pê kir, bi taybet hezkirina lîstikvaniyê de. Wê derê jî weke xewna wî bû, bi taybet sala 1970 niha de jî sefa hefta, sefa heşta hezkirina wî ji aliyê lîstikvaniyê de û xewna wî bû jî gorokê ji roja bibe lîstikvan. Ev xewna han bi cî hat Di berhema yekem sala 1984 a dema bi rengekî fermî beşdarî berhemekê şano bû bi navê bi erebî wê dema han bi erebî pê dihate pêşkêşkirin şanoya bi navê El Fîdaîye Sexîra ew fedekariya biçûk bi derhinertiya û serpiriştiya mamosteyê hêja Fawaz Mehmûd. Di sala 1989 de jî di festîvalekê li bajarê Helebê beşdar bû û yekem car ku xelata yekemîn hate wergirtin weke baştirîn şano. Di gelek bi mamosteyên ê navdar weke derhiner de jî beşdar bû. Ji xwe me gelek cara jî navê wan anî ser ziman mîna mamoste Welîd, mamoste Henna Îsa. Di sala 2001 de jî bi mamoste Welîd re şanoyekê beşdar bû. Dîsa ew şanoya hanê xelata yekem wergirt li bajarê Tartûs di festîvalekê li wê derê. Beşdarî zêdetirîn 20 berhemên zaroka bûye. Ji xwe di dema şoreşa 19 Tîrmehê jî dest pê bû. Di warê şanoya kurdî de jî di sala 2015 de di festîvala yekem ya Yekta Herekol de beşdar bû û her wiha jî piştî du sala de berhemeke din jî tê de beşdar bû. Zêdetirîn em karin bêjin di warê rêzefiliman û warê filiman de jî hinek rol bi dest xistine û beşdarbûna wîna jî di van berhema de heye. Mêvanê xelika me îro mamoste Ehmed Remmo. Tu bi xêr hatî. Çavê nav xêrê de bî spas. Dema tu derbasî stûdyo bû min dît xortê me gişta got hê çi mesela yî? Ev pirseke xweş e. Wilo ez cara yekem e got dema mêvanek derbas dibe wilo bi kêfxweşî bi wê bi coşa hanê kêfxweş in. Heta gotin got mêvan kî jî me got Ehmed Remoyî dema min jê re ji wan re behs kir pir kêfxweş in bi coşekê û moralekî xurt jî karê xwe dişopînin û ken li ser lêva we kişayî. Mesele çi ye? Sabi inşallah dema we hemû ken bê û xweşî bê. Min û wana ka gelek silavê min ji wan re heye û gelekî keda we heye. Berî şixulê mehekê du meha me par re kar dikir. Em mehekê xweşik pev re man. Me hevdu xweşik nas kiriye. Tiştê wilo xweş yê dibûn di wextê kar de. Bi wextê çav bikirin hate bîra we. Me silav kir hevdu spas ji wan re û ji karê wan re. Ne. Wek çi mesela mîna wilo tiştekî wilo kenê wa hatibe. Ew bî bîra te tê bî bîn vîra wa. Bi kêfa wa. Çi? Ez Ehmed Seyfedîn Ebdisselam im. Ew Navê te bi xêr? Ehmed Seyfedîn Ebdisselam. Navê te Ehmed Seyfedîn Ebdulselam im. Wala. İnşallah nêzîk ne dûr. Eywa. Ev jî film sînema inşallah. Wê dakevê min bibînin. Ne. Ew jî muqabele ye. Ew jî muqabele Ew jî muqabele röportaja. Ew jî wek niha ana röportaja bes fi ceb qalibekî wilo komedî kin xweş. Ne. Wê ser ekrana Rojava bê belavkirin. Ew jî ser ekrana Rojava inşallah. Demek nêz de inşallah. İnşallah. Serkeftin ji bo we mamoste. Ser serê. Ez kêfxweş bûm ku tê tevlî me bû. Ji xwe Ehmed Remo naveke ew stûneke di şanoya Cizîrê de jî em dikarin bêjin. Dema gelek mêvan jî dema me re beşdar dibûn jî car carna di nav re wexta divan behsa lîstikvaniyê dikirin jî digot ez bûm, Nizakî bû, Ehmed Remo bû, ew kes bûn, ew kes bûn. Yanî ez kêfxweş bûm ku tu jî tevlî vê hejmara anê bû di bernama Diodrama de ku îro wek dibêjin danûstandinekê em ê hevdûr bikin inşala diodramakê xweş em ê hevdûr bidin meşandin. Ewa jî spas ji bo te mamosta, spas ji bo kadrê we jî û TV Rojava. Ez gelekî kêfxweş im bi rastî ku ez bûme mêvanê te îro. Înşallah em demeke xweş pev re derbas bikin. Bi rastî jî program ji destpêkê de em guhdar dikin û bilfiil wek te gotî heta Welîd Umer silavê me gelek jêr hene. Wextê ku qayîme derxistin nava navê min jî tê de bû. Ebdulcabir Hebîb, Mamosta Fewaz, tev de jî silavê me gelekî ji wan hene. Wek wîna 54 nava tê vê jî. Na bi rastî em 54 ne cem nîne. Ey wek wa 54 cem hene. Êdî car carna me ro dibêjin, me ro dibêjin em spasiya vî mamostî dikin, em spasiya wî mamostî dikin. Îcar carna navê hineka nabêjin belkî pişkî xwe hat zikin. Bi giştî yanî. Mamostê me rêz û silavê me ji wan re hene. Xwe Teala emrê wan dirêj bike. Em xwe bi wan dibînin. Yanî ew dîroka şano bi van kesa tê naskirin rastî. Em nikarin navê wan bînin ser ziman ema wek dibêjin mamosteyê me tev de jî cihê rêzê ne. Rast. Heger em destpêkê wek Ehmed Remo wek şanoger em ê behs bikin. Dema ke em dibêjin te dît me behs kir me got di kurtejiyana te de me behs kir di zaroktiya te de te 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 li gunda te tişt miştin didan meşandin, teneke hebû, nûnza çi, ûnza çi. Yanî ew ji hezkirina lîstikvaniyê bû, ji hezkirina ku tu dixwazi hebûneke te hebe, xelk te nas bikin. Xweş e mesela wek dibêje, şohret xweş e. Ema mesela armanca mirov jî jê çi heye. Heger ez ji te re bêjim, Ehmed Remo çima berê xwe da şano? Şano ji te re çi ye? Şano. Bi rastî şano ku yek xweşik lo lê guhdar bike û yek jê fêm bike şano jiyan e. Şano weke dibê ummul funûn e. Yani ana meselen tu filmekî çêkê, tu rêze filmekî çêkê mimkin bi meha bi sala heya û ket bê redda feala cumhur ji te re werê. Ema şano te derkeve ser tikê. Zindî ye. Zindî ye. Piştî te xilas kê tu dimezênê hinek hevalê te ji vir hatin, hinek ji vir hatin, ser te kê hemû li dora te kom bûn, silav kirine te. Yani hîna te xwedana xwe paqij nekirî red feala we hat. Silav kirine te, spasiya te kirin. Mubaşereten weke dibê tişta ku te te keda xwe kir ser vê tikê hat. Hate qebûlkirin. Ew tişta ku te dixwest gihate we û kêfxweş bûn. Tişta ku meha tu dê de teebî û te birovat kirin, mubaşereten piştî te ew şano te ji wan re qedimand, mubaşereten cewab hat ino te qebûl bû û ji te re şev bikadan. Xweşbûna şano di vir de ye. Û şano daîmen xwedê ku tê qedimandin rîsalek heye. Hedefek heye, armancek pişt heye. Yanî şano rast e ken xweş e di şano de. Hemû tiştê de xweş e. Bes daimen hedefekî vê şanoyê heye, armancekî vê şanoyê heye. Wextê ku gihate cemawar gihatiyê de xelas. Ev tişta henekê tişta ku te dixwest ew ket bê heqîqî. Fa xweşbûna şano di vir de ye. Yani dema ku tu şano pêşkêş dikir te tiştek xweş got. Mesela ew keda te yî bi meha li borovata de xelata te ew cumhurê han distîne diyarî te dike. Ew wek dibêje xelata herî giran û buhayî ba te. Heger em bêjin rola şano di jiyanê de. Em bêjin şano çi cudabûna wîna ji televîzyon ya ji sînema heye. Çi pêşkêşî jiyanê dike? Wek Ehmed Remo çi bersev li ba te heye? Ji bilî mesela me got, te got mesela nameyî ema çi kare li cîhanê biguherîne? Çi kare civaka me de biguherîne? Çima şano giring e? Çima em dirûn tên em dibêjin şano giring e, bingehîna hunerê yê, dayika hunerê yê. Kerem kir. Ji bo ku şano bi rastî. Tişta ku tê qedimandin ji cumhûra weke we dibêjê yanî ma'l hedesa. Îsal meselen emsala 2025 in. Belê. Em ê şanokê çêkin. Ew şanoa ku em çêdikin ser vî waqeyê me ya. Ser vî êşa me ya. Em êşa xwe didin xuyakirin. Ka çi heye li dinyayê? Çi pirsgirêkê me hene? Ew şano ser çi bê? Ema meselen filmekî çêdikin ew filmê ha bekî filmekî em bêjin wela tarîxî bê, dîrokî bê. Ew tarîx ew dîroka henekê bekî va zarokê ane nedîtiya. Ema şano daîmen xwe tê gotê yanî qedmandin tiştekî bi waqe re ye. Êşa milet e. Daîmen ew şanwa henekê wextê ku cumhur lê çi guhdar dike bi şeklekî mubaşir e. Ane belkî tu rêzefilmekî çêkê bi hezara nebînin jî. Wext wan re nebê, entrîk nebê. Ema şano tê mezênê yek ji malê ew zarokê xwe ew hejêkirin wê lêxên wê êne ber wê şanoyê. Ji bo çi? Ji bo ji xwe re guhdar bin, fêm bikin. Ve şano tesîra wê li jiyanê heye, li dinyayê heye. Ji bo ku mubaşereten tişta tu dixwazê digihê wa. Tişta ku di bala te de, tişta ku nivîskar nivîsandî din hener, tu digihênî wa cumhur re, dikişênî zanê ku hatiye ji bo çi û çi xwest. Fe ev yanî şano ev e şano. Ana yani wek te behs kir mesela şano divê bûyerê re bi. Şano wek ne mesela wek dibêje yek wek rêze filmekî yan filmekî ku ne bi demê re bi mesela wek te ana da diyarkirin te mînak anî ser mesela ku filmekî dîrokî bê pêşkêşkirin. Em vê dekê pirsek tê bala me. Gelek şano hene carna berhemekî yan nameya wê yan naveroka wê na ne girêdayî bi civaka te. Ev şanoya hanê ji bilî ku mesela em bêjin di teknîka wê na de, di warê derhenertiyê de, di warê sînografya de, di warê her tiştî de jî serkeftî ye. Ema naveroka wê ne girêdayî bi civaka te. Tu çawa dinirxînî vê meselê? Weke weke em bêjin wek deqa şano. Wek ne girêdayî bi civaka te, ne girêdayî bi êşa civaka te. Şano te rastî jî vê pirsa te gelekî xweş e. Şano wextê ku meselen caran jî girêdaya weke te gotî bi Nuram Hora caran jî ne girêdaya. Ew şan wiha jî wextê ku hot qedimînê ji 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 Mohar re ho zanibê ho çi bêjî. Ho çi bigihênî. Çi heye. Êm daîmen ez dibêjim nas nivîskar daîmen ya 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 gelkî muhim cemî ye. Yani ana got çiqat lîstikvanekî bênî dinhener bênî wextê ku ew nas ne xurt bê ew nasê ku ku ne muweceh bê ew nasê ku tu bixwazî bêjî lîstikvan çiqa bêjî vala ye. Dinhera çiqa bêjî vala ye. Ew nasê ha wextê ku xurt bê dikarê di xîlala wî nasê ha de te tu çi bixwazî tu bigihînî û weke dibêjî bi sehlayî jî. Erê helbet. Yanî wek te got yanî dema gotê êşa civakekê bêje ya pirsgirêka civakekê bînî ser dikê wê çaxan bi hesanî cumhur wê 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 tiştîhanê pêşwazî bike. Wê wê tiştîhan pêşwazî bike. Em em dîsa jî cana em dikevin vê pirsgirêka hanê di ser mesela deqa şano. Deqa şano dema ku yanî em em ana bê behsa festîvala wana bikin. Em ê ana behs bikin mesela hinek henin bi festîvala re in û hinek henin ne festîvala re. Ez ê pirsekî şexsî ji te bikim. Te festîvala yekem û festîvala ez dibêjim a sêyemîn di texmîna min. Ez wekî pêncemîn bû. Pêncemîn bû? Pênc bû. Çi şano bû ji bo vê bîra min? Derî Elebwab. Ez dibêjim di 2021 de bû. Ewlo ye, pê şeş sal hebû. Ji ber ez di komîta nirxandinê de bûm. Ez komîtê de bûm. Pê şeş sal hebû. Bi mamoste Ebd Cabir re. Eywa. Te 2015 de jî şano. Festîvala ya ya ewilî ya yekemîn. Festîvala yekem bi şanoya Xewn. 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 Şanoya duyem jî di 2021 de ji ber. Derî Elebwab. Di derî de ji ber. Mamoste Ebdilmecîd û mamoste Ebdilcabir. Erê hejmarekî mezin. 16 hebûn. 16 kes li ser dikê bûn. Tê bîra min rastî şanoyekî hêja bû. Heke ez bêjim vê pirsê ji te bikim berî ku em herin ser masê û lê de pirsê xwe berdewam bikin. Bi rastî Ehmed Remo çima dûrî şano ketî? Bi kurtasî em ê piştî re em ê li wê de jî têkevin nîqaşê din. Zirûfê meîşî ê gom tê de zehmetî heye. Yanî ne şert e însan her tişkî bikê mana tu divê wî tiştî pêk bênî. Belê. Kêfa min şano re tê. Û ez gelekî hez şano dikim. Bes zirûfê min ê meîşî nehêne ser me şano. Û şano jî bi rastî dibêjim na nadê min. Na nadê zarokê min. Yanî ez ê çima şanokê du meha sê meha Ez ê kedê kikim û ez ê teebim ez ê êm. Piştî wê di meha sê meha wê yekê bê serkeftin bê, saet xweş, spas. Ev nan nadê zarokê min. Ev nan nadê zarokê min. Wextê nanê zarokê min tê de hebe û hejekirina min jî tê de heye, tişta ez dixwazim mewcûd e. Bes wextê ku yanî ez ê çim teebim piştî dima sê meha û du ştexaliya wê ji vir bêjin, ew her du ştexalî çi zarokê min dibêjin? Wê çi wê çi zarokê min bikin? Zarokê me mesela li malê ne, li benda min e, tişta ji min dixwazin. Divê ez felîzarê ketê me zênê ez ê sibê heya êvarî bişuxulim. Heya ku ez tiştê wa pêk bênim. Wextê ku şano tişkî bidê min û bidê xêrî min jî nanê me gepa me tê de hebe, ew jî kar e. Bil'ekes kêfa min şano re tê û ez ê bêhtir bidim û ez ê bêhtir bû şixul, bû rizq jî û bû hecêkirin jî. Ez dûr ketim ji bo ku te alîkariya min nîne. Tu sirha destê min de tune. Ez zilamekî karmend im. Ratibekî min heye mehdûd e. Divê ez karekî dî bikim heya xwe bieşênim. Got bi hewerka got şano gepa nanê min tê de hebana ez ê wî şixulê îdafî xime şano min dij do şano neqira ez ê bi şano re bim û kêfa min jêr tê û ev karê min e û hejikirina min jêr heye ev sebeb ez dûr ketim. Yanî festîvala ewilî Em çûnê de û tu bi xwe jî tu mewcûd bûyî. Ez dûr ketim ev. Ji bo ku ez bi rastî bime te. Ez sibê heya saetê do ez li dibistanê bûm ez dihatim ez çûm karekî dî min dikir heya saet nehê şevê. Rast e. Erê pişt re ca wek dibêje te ca ew dema han dida şano car carna tu vedigeriya malê wek dibêje pirsgirêkek di navbera te û nefsa te çêdibû çima ez ew dikim ew dikim ew dikim. Bi rastî jî wilo. Wek kêferatekê di navbera yekê çêbû sîraekî çêdibû. Ana wek di dilê min de ye eyn wilo temamen. Ê ka min her ser dikê min modo bixeyrîne. Min wê dikê ser masa şano min wê dikê ez bi te re min jî û ne bi te re min jî divê berseva te bim. Em ê belkî li wê dikê min nîqaş bikin bê mesele çi ye. Wek nerîna xwe ez jî bêjim. Yan belkî em pirçê dawî divê meselê nîqaş bikin. Kerem kir. Me lê dikê berdewam bikin. Kerem kir mamoste. Te got sala 1984 de wek berhema yekem fermî Di warê şano de di beşdar bû bi mamoste Fewaz Mehmûd re. Behsa wê meselê bike. Çawa te di beşdarî wê nabû, çi çêbû, çi sûde te ji wê tecrîba hanê girt? Bi rastî hingî em medrese me dixwend di sifê heşta bûn hefta bûn. Daîmen mocihê me dihate cem me wilo me teqlîd kir, teqlîda mamosteyê xwe dikir, wilo hereket min çêdikirin hevalê xwe min dikenandin. Gote me got çê nabe tu lo dikê wela em bil'ekis wa ez sekinênim yanî. Got na çê nabe qîma min nayê. Min got ser çav. Carekê do hat Elmuhim rabû min jê re got min got tu çi dixwazî? Got ez dixwazim got carê tu cihê xwe rûnî. Min got ez ê cihê xwe rûnim. Wela carekê hat ez dîsa li wir im. Got ez ê te bixima hepsê de, zindanê de. Yek ji min re hebû ew jî hevalê min bû wilo dihat ala tûl wî jî weke ez bû arîf yanî diqedimandim. Wela carekê hat çav me kir qeherî got dakev. Em daketina medresa tişînî bû hingî. Em daketin me xistina qebûyê de. Di qebûyê de jî me dî zincîrek anî û qufilan got de di vir de bin ev hepsa we ye. Bi rastî wilo em mane ecêmayî bes tişte wilo me got adî ye. Qebûa tiştîn jî wilo av tê de hebû, rutûbet tê de hebû û wilo tawilê şikestî hebûn. Ez çûme ser tawilekê wilo min ji xwe re pal da û Faris jî rehma Xwedê lê bê Faris Şah bû ew jî çû ser tawilekê û çûma wilo em di xew re çûn û nema hes û deng hat. Faris Faris min got bi Xwedê serfîn çûne malê. Çilo çûn min got wallah çûne malê. Elmuhim Me bakir ne bakir çûn. Hel min got hel bi Xwedê ma heya esrê xortên bi tibê dilîzin sporê em ê bêjine wan naka. Wala şolê rebek saet min dî hesa matorî hat hingî matorî simsim bû. Sota dengê matorî xuya bû min got wala wa hat. Bi fiil hat û qeherî bi rê de tê bîra wî ino em ji bî kirina. Wala her kê wilo şeqa me kavê te me wilo behdelek da me û em çûn. Piştî fetrakê hatine medresa tiştîn dawa mumesila kirin ji zaroka ji tilaba got em ê hifleka taaruf çêkin qeba medresa me û ya keramê de rabû gote me muweceh wî nefsa got ka were bêje ana maharatê xwe mewahîbê xwe naşî me bike. Wela em çûn me diyek hat got em muxrica hingî mamoste Fewaz Mehmûd bû silavê me gelek jêr hene hingî pora wî reş bû. Elmuhim rol wilo çi kirin rola em ê Ez bes eskerekî. Navê min Şalom bû, yekî jî bê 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 iştexalî bû. Bes em ê rajne silah û pişt dabikî Îsraîlî bûn, hingî dû dexî ser Îsraîliya filas fîdaiya bûn yanî. Ê got ora dabida wê de pêr dernet ket. Çiqat xwest nexwest pêr dernet ket. Pora xwe dikişand mamoste Fewaz. Rabû destê xwe kir got Staz ez werim vê dorê got wer. Ez çûm bi rastî mir derket. Xwedê got mir derket Ez karim ji te bêjim ana ji hûn çûm xwedê bê Şalom David فتشوا البيت جيدا قل يا أيها العجوز أين خبأت هؤلاء الفدائيين؟ لا تعلم شيئا حسنا سأجعلك قل يا أيها العجوز أين خبأتهم؟ فهؤلاء ليسوا مخربين بل هم فدائيين. قلت تمام. قلت كده بوي. قال أس جندي بو. قبو دمو. قبو دمو. قلت جندي بوي. قلنا أنا تبوي ضابط. قلت بوي ضابط دور دامن بالفعل مرة كت أو دور أو دس بيكيبو. جبور أزبريشيم أو أول شانوبو براسي جبور بلشيم. Di sala 1989 de hûn beşdarî festîvala a bajarê Helebê bûn û xelata yekem westand. Di ser wê şanoyê bûn yan? Ne ew şano. Berî şanoya mamoste Welîd ha. Ne ev ev eva a mamoste Fewaz hingî di 84 de bû. Ev nake di 89 de bû. Navê şanoyê? Ez Zîr Salim û Silêman Helebî bû. Bi mamoste Welîd re. Mamoste Welîd Omar bû. Ez Zîr Salim û Silêman Helebî bû. Yani weke dibê dilnas bûn, Alfred Ferec bû ê katibê nivîskarê Misrî bû. Wê cewî dilnas çêkiribûn. Ême di rolêm hebûn. Di ya Zîr de ez cessas bûm. Ednan Ebdcelîl dora klîb bû, Slavên Gebkî jê re hene mamoste Ednan. Ez cessas bûm, di wê şanê de ez wî dikujim. Û di ya ya Silêman Helebî ez dora muhendis Cabillan. العقل المدبر لكليبر ايغو جرافيت هنجي او ابو جارو او كليبر بو ايوه او كليبر بو فدورا مهندس جابلان بوم ودورا جساس بوم دوي شانوي ده او شانو ام چون حلبي وما چارده كوم بون ما يا يكمين دسخست وتراسيفي اول جار يعني كمهرجان هنجي مسرح اي شبيبي ها تديت مسرح العمالي جهبون وإيلي جهبون بس كشبيبه يعني هيك ديوختي ده اول جار دائما ايد دواسيات يعني بس وي صار ده دحشتين هذا اول جار آه كحسكي وفواش قامش لبون بس بنابي حسكي بون آه يا يا كمين صانع. Piştre tecrübak te hebû bi mamoste Henna Îsa re. Tamam. Di şoreşa Miriya, Sewret li Mewta. Tamam. Li wê dikê ez bêjim hinek mamosteyên dijî şoreşa Miriya lîstin Sewret li Mewta ne? Şoreşa Miriya bi mamoste Henna Îsa re silavê me jê jî hene. Em pê re şixulî hingî me re Ebdulcabir Hebîb bû, Xoşnav Zaza bû, Rêzan Feraman, Fuad Enez bû, Ciwan Ezet bû, ev hemû me re bûn. Bi rastî jî vê Hesen Remo bû. Ev hemû me re di wê şanoyê de bûn fêm kir û wilo Rêzan Feraman daimen dora wilo cindî bû, ez dora çawîş bûm, got kete muqabilî min de dikenî. يعني دائما تكني حنا عيسى تقول ليش تقول والله بس احمد رمو يجي مقابلي يا اخي ما بعرف يجي لي ضحك ما بعرف ليش تقول مرات تقول ليه مثلا يا اخي لا طلعوا عليه او يجي شالوكا والله قلت لي خوش بو شورو شامريه. Şoreşa Miriya berî mamoste Welîd re 2001 de ewa شخصيات معلقه. شخصيات معلقه. اه او ناكي بري شخصيات او نقبا زرسال وسليم حلبي وشخصيات معلقه ابو. بقول شخصيات معلقه بيجي من 2000 يكبو وقتها احداث امريكا. احداث امريكا اه 2000 كده ابو. او ابراج هاني. اه او جينجي جمال جمعه رحمه خذيلي بمرب وهنجي بطو طيب ومحمد عمر بو. قالك جي مرة شخصيات معلقة ورده عبد الجابر حبيب عبد الجابر حبيب حسن رمو خوشناف زازا او قالك مرحبون يعني دويش انا دجي ام ديسا كنا طرطوسي وديسا يا كمين ما خلاتا يا كمين واد بس ديسا خلاتا يا كمين طرطوسي وهنكي جبر افشانوي هان هات دوباره كرن بهنك الاستكوان دجي شخصيات معلقه ويتشا غيز بيجم روني زازا خوشناف زازا آه. رمضان علي اه مجاهد عبد العزيز راسته اه نعم ويش ديسا وانار هات دوباره كرن راسته جاك دي دوباره كرن بس بغير الاستقبال غير الاستقبال. نعم. Heger em vegerin behsa karê te bikin weke mamoste li dibistanê û em behsa şanoya zaroka bikin taybet. Û me 20 berhemê te yî şanoyên zaroka hebûn. Û behsa wê tecrîbê ji me re bik yanî çima te berê xwe da Mesreh Medresî tu şixulî ne? A. Mesreh Medresî. Mesreh Medresî ew dikare bêje neşatatê hingî digotê neşatatê telaa. Neşatatê telaa. Yanî ev ji me dihate xwestin yanî em ka ka mamosta yanî em di diminê karê me de bû. Êno em daîmen em her sal em em hefleke fenî çêkin û di diminê wê heflê de divê şano hebin. Yanî şano û û çik jî hebin. Wê yanî di ji ber ana me behs kir got te xwendina te sefqas bû. Tamam. Wek em bêjin em bêjin yanî lîseya amedekariya mamosta yanî mehed tehîl el muderisîn. Tamam. Lê ne şert bû got çi yekî sefqas xwendibe got karibe neşatatê mesrehî bide meşandin. Ew wek dibêjin mubadarak ji ba te bû. Hewldana te bû. Bidebet mamosta yanî pirsa te çika te cê xwe de ye. Ew bi xwe ji ê muzîka ji ê muzîka tê xwestin. Ne ji ê min. Ez ka şixulê min tedrîs bû. Ez di dersa bidim. Bes bîme inu ev mewhîbe li cem hebû û wanaka yanî wek zanîbû ku ev tu cem heye. Fedaîmen ê muzîk dihatine cem me digot mamosta tu karî vî barî ser me rakê û em ê alîkarî bi te re bikin. Yanî wek gotî fe min diraşte barê wa. Yanî barê min jî hebûn, barê wan jî reşt û daîmen jî ew şanoyê ku me çê dikirin jî yanî daîmen yekemîn derdiketin. Spas, spas. Destê min nevale piçkalî bike. Spas, spas, saet xweş. Spas. Spas xweş. Tu qehwê çawan? Xwedê ez gelkî hij ji qehwê wil qasî nakim. Ne? Spas, saet xweş. Bi rastî jî çixara û qehwe wana ke ez wilo ez gelkî elhamdulillah wilo Ne, di dûrî wayî. Dûr bû Mamoste berî demekê te dît desteya çandê dibistana şano çêkiribû. Wê çaxan ez bêjim tu û mamoste Ebdicabir belkî mamoste Ebdilmecîd Xelef jî yanî çend karekî we dest pê kir piştî wêne hat rawestandin. Yanî te dît ji ber ana me behsa şanoya zaroka kir li dibistanê di wek mamoste. Hewldanê te di vê de kir, ev tecrûba hanê çi li te zêde kir yanî dikare binirxîne? Ev tecrûba dibistana mesreh, medreset mesreh. Bi rastî ev tecrûba ha tecrûbeka baş bû. Gaveka gelkî baş bû. Destpêkê mamosta Ebdilmecîd û Ebdil Ebdilcabir gote min got mamosta Ehmed em ê Weke dibê fikra ku me heye, meşrûa ku me heye, em ê çêkin û bi rastî vê armaca me jî em va zaroka perwerde bikin û em hecikirina şano bixin dilê wa de. Min got gelkî baş e. Got bes ana em ê niha şanokê çêkin, em ê derbasî mehrecanê bin. Ev şano şolê 14 15 kes in, çûçik û mezin in jî. Ewa derî el ebwab. Û bilfeil me çêkirin jî û me da xuya kirin Ino em komek in û em mewcûd in û imkana cem hene. Dûvra her fetre fetre zarok tanîn û gor temenê wa û mamosta Ebdicabir perwerde dikir û em jî diçûne wê dê û ma dawiya perwerdeyê me şanok diqediman em xwe jî tê de bûn. Du şano sê şano ez tê de jî bûm. Weke dibê dibê yanî weke dibê yanî ê mezin û ê biçûçik nav hev de. Erê. Kir. Yanî yek jê şanok jê El-Qîraa Heyat. Rola min jî dora mamoste bû. Dibistan bû, medrese bû. Gelkî xweş bû. Me çû li hedîqa qedma, me çû li gelek ciya qedma xweş bû. Fetreke baş ma ew dibistan û baş bû. Wê tarê nizanim yanî Sekinî bes min dixwest ev hêvî bim wilo berdewam bibe. Ew tişkî gaveke gelkî baş bû. Wê tenê em zan a xasê ji bo zaroka yanî û dihatin û sicilandin û me re bûn. Wellahî tişkî gaveke baş bû bes wellahî nizanim sekinî. Hêviya me ew ku wek dîsa dibêje karê wana berdewam bibe. Ji ber rastî me dijana dişopandin Me heta car carna me dîmen nedîtin me dema ku birovatê xwe dikirin li bexçê xwendinê li navenda Mihemed Şêxo yanî hejmarek baş bû û kesin gelek zîrekî jî nava te bûn keçin xurtin. Ya sîdî. Mamoste ka hinek kert bêrîka min henin ez dixwazim van kerta tên pêşiya te îja tu jî gor şensê te bê çi pel wê ter. Derkeve tê bersiva wê bit. Ka em ê vê avê vê teref. Em ê vê teref. Dibêjî yan stranekê Erê? û yan meşhedka wilo irtîcalî. Meşhedka irtîcalî. Yan stran yan meşhedka irtîcalî. Me ferq tune yî. Ya tê strankê bêje ya tê meşhedekî çê bike. Îcar wek bêje tu lîstikvan e. Stran em ê Tê bêl. A em ê çikin. Me enu negot dengê min nexweş e. Dengê min jî ne xirab e. Ne. A bes meşhed irtîcalî ez ê bixim ji te re meşhed telîq riyadî. Telîq riyadî. Ez ê ji xwe te dima xuyan kirin nego ez lîstikvan im jî. Ez mueleq riyadî. Mueleq riyadî. Kêfa min sporê re tê û ez gelkî ye. Xwe em karin ji te re di wî wextê me de di wextê xortaniya me de hingî gelek mueleqê riyada hebûn ê Misrî bûn, ê Iraqî bûn, ê bara ê Espanya 82 Espanya. Di mondyalê de. Ehsen Kas el Alem bû. Ê Tûnisî Necîb el Xetab. Em karin ji te re weke bi şeklekî Tirakatê wê. Wala kerem ke. Xwezî. Em ji kî jarî berşî? Tu serbest î, tu çawa ê me ez ji xwe re guhdar bikim li te dinarim. Spas. Em ê em ê wilo em ê Misrî berşin. Hingî digote Ka Abdullatîf. سيداتي انساتي سادتي ماتش النهارده زي ما انتم عارفين بين الاهلي اللي لابسين احمر في احمر اللي على اليمين وهيلعبوا على الشمال والزمالك لابسين ابيض في ابيض الشمال هيروح على اليمين اهو ده حكم هيصفر كره مع حماده حماده يديها لخطيب خطيب ماشي في الكره خطيب يا حماده ويا دماغه يا خبر ابيض يا ايه ده ايه ده اول جول لا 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 لا, لا, لا. مش معقول مش معقول اول دقيقه وجول يا خبر ابيض يا خبر ابيض يا خطيب ايه ده ايه ده يا خطيب انا هريت تونسي نجيب الخطاب يلا هذه المقابلة وهي الختامية في نهائي كأس أفريقيا لكرة القدم بين المنتخب الوطني التونسي والقومي الجزائري وهذا آه بن يحيى بن يحيى قذف كادت أن تكون الإصابة الأولى لولا تدخل رجل الخط أي حالة شروط حكم التماس على كل قذف فريق الوطني الجزائري لا خالد بن يحيى خالد لطارق طارق لا قذف الإصابة الأولى للفريق الوطني التونسي مؤيد البدري مؤيد البدري معلق عراقي أسأل المشاهدين مباراة اليوم كلش مهمة للفريقين، الفريق الوطني العراقي والفريق القطري، واحنا نلعب في ملعبهم، على كل ينقطع من فريقنا اكو حسين، حسين مهمة كريم على كل كريم لاخوه خليل، خليل ناطق، ناطق ده يمشي بالكرة، ده يعطيها لاحمد، احمد ارفع احمد حسين ضربة راس ودي على حسين لكن وين برا، هذه لو كان بالجول يا حسين كان جول، على كل احنا نلعب عليهم ضاغطين عليهم، ها اكو فاول. مبارك عنبر قلب الدفاع القطري ومبارك اه منو تيشوط تنشوف اكو خليل علاوي يتقدم خليل خليل شنو هذا خليل مو انت 50 مره بالتمرين ما زبطت معك الحق مو عليك على عمو بابا يابا ما زبطت معه مو اعطيناك كيلو طرشي على كل ابي معلقي برازيلي برازيلي اثنين اسبانيا يخيلوا Rete Globo agora do Brasil, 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 Brasil. Zico, Júnior, Zico, Júnior, Falcão, Eder Zico. Ah! Brasil, Brasil, Brasil. Rete Globo agora do Brasil. صح والله نسيت صعب صعب يا احمد تسفاس بوتا مش بوجي صعب قربان والله خوش بو ها أبش أنا ما ترجعني بو إيه؟ أبش أنا ما ترجعني أبايا مشهدك أبايا ارتجال اجي ارتجالي خرطر بو صعب وزحمة بو صعب تسلي ما مستر كان فكر شو خو يلا الويدكي امي بحثا روشا شانو بكن وبكا احمد رمو فيدمي الكويدا ماي تمام الويدكي بردوام ذكرك كرمك صعب. يا اختي طب خيراتي صعب سباس الويدكي ما بحثا برهمي تكر ما بحث كر سر mesela beşdarbûna te bi wan mamostê ku me da me wana diyar kir. Silavê me ji xwe ji wana re hene yek bi yek. Heger ana me bîskadin te dît me perçeya ewil jî me behs kir ji te re me got te piçkî dûrî şano ketî. Nizanim tu tê wek cumhur jî tu şanoya tu şopînî ya tu wek cumhur jî nayê di festîvalên va çend salî de derbas bû? Walla ez hatim bes ne hemû şanowa. Ez bê meta kengî go şano dikete roja îna da, roja sebta da ew wilo ti karê min nebû ez hazir dibûm. Lê wek rojê dîtinê ez zehmetî min dîtin. Bes daîmen yanî mahrecan xîtama wê ez hazir dibûm. Yanî çawa ma illa ez hazir dibûm. Te biborîn te di wan demê ku te ne vala bû te çi karî dikir? Yanî te dît te bi xwe yanî mamosteyî di di dibistanê de di hîn di di rojên rejîmê wana dijî û wek me da diyarkirin jî bîska dijî me behs kir mesela got te berhemin bi zarokan jî da meşandin di dema mamoste bû di berî yanî got rejîm bê hilweşandin. Anha tu çi karî dikir? Anha te rastî vê ez medresakê dawimînim, dibistanekê. Ez dîsa tedrîsê dikim. Û ez piştî wê ez tê malê dewratin hene cim. Dewrat hene. Dewratin. Ez dirim mala zarokê wana ka ez dewrata didim wana ka. Elhamdülillah dewrata didim wana ka. Sefê çenda? Te dît êm eded muallimîn sef xas min re ye. Îbtîdaî ne. Yanî ji yekê heya şeşa. Baş e jimarê xwendekarê te baş in? Baş elhamdulillah. Yani elhamdulillah gotî em xwe pê qedênin elhamdulillah. Çilo wen sate li watê zarok biçike bijî. Xwedê gelek dibêjin em evê pirsê ji min dikin dibê yanî meselen temenê bûwa teqrîben 57 sal. Dibê çilo heta niha ji notî ve ez xericî me çilo ê ev karê min e. Ev karê min. Mana te bêhna te li zaroka fireyî. Gelkî jî. Te dî car caran mesela behs dikin em dibêjin zarokê evê sefê yekê di dua siya heta şeşa jî yanî meselen divê wilo Jin bi bêhnayê fire bi wek dayikekê bi wek xwişkekê bijêre. Bes wilo piçkî bi zaroka re piçkî. Wellahî mamoste. Belkî tecriba te yî medreseyê piçkî alîkariya te kir. Ême te dît di dimnê me heda me da kitêbek heye ilmi nefs tifl. Ilmi nefs tifl. Êm terîqek me heye yanî bîme enu ez şanoger im ez zanî wilo bi teqnîka temsîl. Ez dihêlim ew jî ji me hez bikin. Kêfa wa ji min were. ودائما تدريسها من بطريقه كله سهل مبسط لا طريقه يعني مثلا آه يعني ولو نظامك او عسكري لا استازم از بريتما از هفاريتما يعني في غمناك جارا دوا جارا سيا بينام وفراها قلكي فحجمتكن يعني جانا اد تشم جواناك كفاواتي براسي نو كناك مثلا تشم او ما مسلمات لا ولو طريقه كم خاصه يعني تدريس اسلوبه اسلوبين بزاروكي قلكي خوش Mamoste ji xwe gêdekê me behs jî kir ser mesela got bi zaroka re jî şano pêşkêş kirin zêdî 20 berhemên şano te pêşkêş kirin û ana jî em behs dikin ser mesela dema got wî wî zarokê hanê re tu dersa didî û hem jî te şano pê te bi wana re pêşkêş dikir helbet belkî şano zehmetir bû jî got zarokekî fêrî şano bike û bihêle ku lîstikvanî bike. Di nav tişta de tiştek hat bîra me. Dema rejîmê de pirsgirêkên ter çêdibûn ser mesela got te teqlîd dikir ya mesela di şanoyekê de te pêşkêş kir, şanoyekê ji te hat xwestin di demeke kurt pirsgirêkek ter çêbû û her wiha jî Di zaroktiya te de jî pirsgirêkên te çêdibûn dema ku te xistin wê qebwa dibistana Tişrîn de. Belkî ew mesela hanê ji te re bû sedem ku tu dest bi hunerê bikî. Ev mesela a ku pirsgirêk te re çêbû ku te wê te sekinan dimana ji karê te re. Tu dikarî bînî ser ziman? Çi sedem sedem jê çi bû? Min zêdî hingî wî wextî zêdî 20 şanoyê zaroka min hazir dikir. Û şanoyê min jî hemû jî yanî ê yekemîn bû. Ew dihatine cem min. Heta ji min re wilo şehadat standin, ji min re spasî û ji dibistana min re jî ino karê we yanî gelkî xweş e û rojekê ez wilo saf de bûm ê ez niha digo mamosta wer mudîr dibakê te ez çûm. Gotem gola mir şteğlîne tewcîhê moceha gotiye bera şanokê hazir kê siba. Şanoyekê hazir bike sibe. Siba. Yaxî çilo siba siba. Ma zê bêtek ez çilo siba. Go gotiye siba. Dejî qara açû cem gola mir şteğlîne gotiye siba. Go ya esas. Çilo siba yani. Ev şanoyê şanoyê nî. Vê binivîsim ez mumesila bênim, lîvskana bênim, ez bidim. Wa bidir bênim çî nabim. Go nizanim. Go yên hawerê. Rabû elhum hat ji min got got dixwazim sibe. Mocakî tir be wî marûfî jî bû yani. Min got ya ez mihawila nehawila di mêjî wî re neçû. Axir jî dibêje min debirha. Debirha. Ê min got debirha debirha. Piştî çû divê ez wek wiha bikim. Ji bo min jî ji bo dibistana min jî. Rabû me çûme merkeza sihî ya Meyselûn direx Medresa Hesên Hacî de bû. Ez çûme wê dê hinek hekîm doktor dîtin min got wanaka min got ser min re de sukerî bû û min anî xortek keçikekî wilo jêhatî bûn di xwedinê de me ew anîn û yek xiste muzî û yek xiste doktor û muqabilê pere dikê elmuhim min debiran. Em çûne wê dê roja din em çûn saha medresê hemû mezûvan in û mudîrê medresan e û dewairin hatin hazir bûn. Wek ana ez ta wilo me got tawlek ber hebê tişkî wilo xweş pêşayê bê wilo yani. Muqabeleyî. Rabû çûme cem mudîrê. Bê tawla. Xweş e eva weke divê. Rabû em çûn em gote mudîrê wa gote min got se zehmet hara wê niha şir werê. Mudî ê azin bo lo baqa gul anî û danî pêşa hewa û lo paqij kiribû zebtan bû. Bû feqera min belişî ez dibêjim çavê wa hemû ne li wa wa herdu xortê ciwan e û ne çi dibêjin û ne tiştek çavê wan naka ketiye wê gulê de. Mudî ê mesûlê ku hatî bakira moceh, moceh bakira mudîrê min, mudîrê bakira min. Dibê te ev gul ji ku anî ev gul mezarî çi heye got dûvra. Ma dilê min de bes ez bi zaroka re xilas kira çûm rêya ma çikir saeta ew xweş min anî bakira mudîrê xwe got çiya go go xelas dûvra min got nabêjî çiya go wala ew mezreya ha kes û sor zera Ew mezheriya kesk û sor zer e. Gulê tê de sê rengin. Rengê elema kurdî ne. Min got çi? Got kesk û sor zer e. Nûka em lê mêzan rastî jî min dî kesk û sor zer e. Hay te wilo bî hemdî te. Wallah elazîm ne hayem jî heye û ne lê fikirî asla ne mariya. Bawer ke mamosta got ew mezherî me anîbana cem xwe malê ew min cîkî anîbana. Bi Xwedê wê mala te xira kiribana. Belkî yek ji waya seydnaya ba min. Ne. Belkî yek ji waya seydnaya ba min. Çi bala xwe din va tişta ya. Yanî ana aqilî wilo bû. Erê ew qesda wan anû te qesden aniyê. Yanî ji dêra bê ev însaneke kede kir ev ev zarok kêfa wa mezê mixê wa çû kûdê. Ma erê mixê wa. Ev tiştê wilo berê eqliyatî wilo berê nediştin ku em em şano bişixulin. Erê rast. Em karê şano bikin. Wallah rast. Yanî mamoste car caran ez naxwazim mînaka ser tiştê ku bi mir derbas bû bes Te behsa vê tiştê kir tiştek hat bîra min. Di zanîngehê de di cama de dema ku te dît mesreh cameyî hebû. Şanoyek me pêşkêş kir. Te dît Îttîhad Talebê hebû. Ew merkeza neşatatê hebû navenda wî çalakiya bû. Hat me wê çaxê hanê me skeç pêşkêş dikir. Skeçên girêdayî bi jiyana zanîngehê û pirsgirêkên navbera Şagirtan çêdibin, xwendekaran. Qebûl nekirin. Çima? Me got çima? Got ev muzîka hanê nefesa kurdî tê de heyî. Muzîkeke wilo bilûr bû, te nas kir, wilo şêwazê kurdî tê de bû. Bala xwe dan çi? Ne bala xwe nedan mesela te got te wana xilas kir got rojekê û te wana ji vê pirsgirêkê xilas kir û çalakiyek tê da pêşkêşkirin û bala xwe nedan mesela ew got standina te û got te wana xilas kir û serê xwe ji ber te bilind kirin bala xwe dan va çîkan. Îcar dibêjin çima ev rejîma hanê hate loşandin. Vê eqliya hanê vê qalbê hanê de. Zehmetî gelkî hebû. Pir zehmet bû. Pir zehmet. Gelkî jî. Ez ê vegerim ca ana tiştekî bîska din min ji te re behs kir di destpêka xelekê de wexta mesela jiyanî wana me got çima tu dûrî şano ketiyî. Îca te got pirsgirêkê jiyanî min ji te re got ez bi te re me û ez ne bi te re me. Heger ez bêjim ez çima ne bi te re me. Ez wek şexs wek şanogerekî. Mamoste berê yanî di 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 rejîmê de di rojên rejîmê de jî bawer bike tiştek nedan me jî û bi eqasî bi wê bi wê heskirina hanê bi wê coşa hanê em nêzîkî şano dibûn ne dike hebû ne alîkarî hebû ne tiştek hebû ana dikê me hene nê û yanî alîkarî tê kirin yanî em bêjin mesela ma belkî îro ro şanokê pêşkêş bike hema mesela derfeta aborî tune be jî belkî derfeta aborî hebe ji alî ku Alîkariya te û dîkorê te bikin. Ev tişt tu nabîni baş e. Yanî bêjim îro tu wek şanoger e çawa sibira te tê ku tu xwe dûrî şano bike. Ez ne vê dibêjim ji kesayetê te em tev de em tev de ew bersevilba me heye mamoste tev de. Yanî ez dikarim mînakê dî ji te bînim. Wek kesekî spor, tu îro tu sporê dike. Tu hej sporê dike ne? Gelekî. Tu hej sporê dike. Gelekî. Îro ro tu çawa enerjî û leyaqeta xwe biparêzi? Bi bazdanê. Ne, bi tu here mesela em bêjin tu here bazdanê, tu here bimeşe, tu ew bike ew bike. Kesê şanoger çima wê wê şanoyê ji xwe re nake wek enerjiyekî ku meselen dûrî dikê nekeve, dûrî birova nekeve, dûrî çalakiyê şano nekeve. Tu nabîne tiştekî rast e. Mamosta ez ê vekirima destpêka suala te. Berê di zemanê rejîmê de xebera te ye. Çima em nêzîk dibûn û em diçûne şanowa û me hemû tişt bê bê muqabil. Hingî di wî wextî de mamosta zerfê me îşî ne wek ana bû. Yani hingî ez ê bêjim heta meaşê min 4000 bû. Belê. Fona min 4000 bû. Min xwe pê dieyşan. Ana 4 milyon têra min nake. Û 5 milyon jî têra min nake. Ez bavê heft zarokan me. Xwedê Teala weş. Pênc keçikê min û du lawkê min in. Ev ez ê 48 insana neh insana bieyşînim bi 4 milyon pê. Fedvê ez karekî bikim ew karê ha heta ez xwe bieyşînim. Belê rast. Hingî di wextî de meîşet qedeha. Yanî em diçûne karê xwe jî me dikir û em diçûne wilo jî bê muqabil jî dimeşî. Dema vala jî Aha. Û em çûne sporê jî. Em çûne şano, em çûne sporê, em çûne dewamê û diqedî. Ana sebeba wê nakî meîşet e. Yanî ev zerfê ku em ketine tê de ev şoreşa ku Sûrî çêbû. Yanî ana 2 milyon 3 milyon têra entrîkê û avê û kahrebê û empêra wan nakin. Ev e sebeb. Yanî Fa ji ber wilo ez bêjim. Yanî goxtê ku niha ev dem nefsa wî demî ben ew ew zirûfê hingî bawer ke em ê dîsa çine şano û em ê çine sporê û em ê çine karê xwe jî kin. Ev ê me ev ev pirsgirêk. Erê yanî tu dibêjî meselen berê di demên berê de piçkî diqediya û hem jî berpirsiyartiyê te jî kêmtir bû ne wek a zarok mezin bûne wek dibêje. Mesrûf û yanî bar giran bû. Hingî barê min nebû. Yek du do bûn, du hate qedandin. Ev ev sebeb jî ye. Erê rast e. Rastî ev sebeb ne ku em hijê nakin, em dixwazin xwe dûr kin na. Kêfa me jêr tê. Û ana jî ku ji me re biqedê em ê dîsa bi karê şano re bin û em ê herin û em ê bigin hevdû û bes zirûfê meîşî ew piçikî zehmetiyê tê de heye. Di şanoya kurdî de Piçekî dema me kin bû bes em ê bêjin. Îro ro derfet piçekî yanî hatî vekirin ku îro ro em bi zimanê xwe şanoya xwe pêşkêş bikin. Em piçekî ser dikê bi kurdî biaxivin. Kurdî em şanoyekê pêşkêş bikin. 200 300 kes bi zimanê kurdî em pêşkêş bikin. Ew ew hestê hanê hêjayê ku mero dûrî şano nekeve. Yanî ez bêjim wek Ehmed Remo îro ro ku piçekî rewş ter alîkar be. Helbet yanî tê veger ser di kaşan û tê şanoyekî pêşkêş bikin e. Rast e. A. Ez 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 Mamosta 2015 tê bîra te. Şa di dû ma em çûne Navenda Hemed Şêxo civînek ji me çêkirin berî mahracana Mesrah el-Kurdî el-Ewel çêbê. Gotine me ku hûn berê bi zimanê erebî we qedimandin û hûn hemû karê we hene em dixwazin ana bi zimanê xwe û hemû tişt gotî ji we re mutefira me got em cahizin. Ti kesî ji ma yanî ev evê ku ka ka şûnê meselen hemû kamil jî hemû ka me got em hazir in û em hemû jî ketine festîvala ewil de te dît 14 kom bûn bê çi festîval bû em hatin em em negot na û ana jî û jîngî ve jî em şixulî me ez karê kurdî gelkî şixulî me rêzefilm sînema şano em şixulî ne me xwe dûr nexistiye wallah zimanê me xweş e. Zimanê kurdî zimanê me ye. Û kêfa me jêr tê. Û em çima zimanê xwe şanoyan çê nakin çima ziman kurdî. Ne ku em bêjin zimanê erebî ne ew me kar bi wî zimanê jî kiriye. An em karin şanoyekê çêkin bi erebî û nefsa wê şanoyê em bixine kurdî jî. Û mer derdikeve jî. Û elhamdulillah lêstikvan hene, dinhenar hene, nivîskar hene, hemû tişt hene. Yanî bi rastî vê em ke kurd ez bi ser rastî dibêjim em kêrî hemû tiştî tên. Em kêrî sporê tên, em kêrî şano tên. Bes go tiştê go em bixwazin aha go alîkar bin me re em cahizin. Bes goxtê go alîkarî nebê em nikan tişkî bikin. Ya Sîdî hêviya me ew e ku di demek nêz de em te bibînin berhemeke nû ser dika şano wek Ehmed Remo yanî dema em behsa te dikin jî wek dibêje ew jî yanî keseke stûneke şanogeriyê yê di devera me de Yanî bi rastî cê êşêyî dema ku em şanogerê xwe dibînin, dema ku em pirsa şano ji wa dikin. Gelek ji wana hen heta aciz bûn jî. Gelek hen ji wana yanî mixabin. Heta can cana behsa rewşa wa dikin ka hûn çi dikin ka çi halê te ye de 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 dema ku behsa şana dibe derî digire. Rast. Wek însanekî dema ji yekî hez bike û ew hezkirina han bibe qehr û merez. Rast. Mixabin yanî. Hêviya me ew e ku rewşa şano baş bibe. İnşallah. Hêviya me ew e ku em jî erkên ser xwe jî em bidin meşandin ku em wek bêje şano bidin meşandin. Şano bedew e ha. Şano di nav festîvala de festîvala şano cuda yî. Mumeyez î yanî di nav festîvala de. Însanê şanoger wek bêje tu zanî vî tiştê hanê jî însanekî cuda yî. Hêviya me ew e ku em demek nêz de em te ser dika şano bînin. İnşallah. Ez pir kêfxweş bûm bi hatina te. Dem ne alîkar zêde. Gem Bes wek bêje em ê piştî xelekê wê berdewamiya me hebe înşala em ê em ê tiştên wilo xweş berdor bidin meşandin. Sax bê spas. Ez dixwazim spasiya te bikim. Şebabê me ê me re li stûdyo jî ez gelkî spasiya we dikim ew ji me re teebîn. Ez dixwazim spasiya mamoste Fewaz, mamoste Welîd Umer, Ebdulcabir Hebîb. Bi rastî mamoste Welîd em bêjin di karê erebî de gelkî erkanî min re kir. Mamoste Ebdulcabir Kurdî, Hena Îsa, Dican Oso. Û inşallah nêzîk jî ew ê filmekî sînema me çi kiriye inşallah bi keda va heve xortê me divê diye wa jî sewiran nêzîk inşallah wê ser ekrana TV Rojava wê ê pêşketin inşallah û ez spasiya te dikim û saeta we xweş. Sax bi qurban mamoste ser serê min. Kemê xatir ji mê ji kesê me dişopîne mê bixwazin û mê nîqaşa xwe berdewam bikin. Ji xwe kesê me re li vê dikê stûdyo jî meydanê ne li her derê ne. Taqimê me li her derê ne. Filma disewirînin, bernama disewirînin. Di destê we sax be, saeta we xweş. Erê wela saeta we xweş gelkî jî. Sax be. Şopdar û hezkiriyên şano.